English. Okay. One word, buhok. Let it go. English. Hair. Elsa. Brogan. Elsa Brogan. Tagalog. Volleyball. Spider-Man. English. Gorilla. Monkey. Ikaw dalawa, bilisan mo. Opposing side. Go, go, Jasper! Go, go, Jasper! Bilis! May uusyan! Muna kung English yung ano. Ilang word? Iyak mo na lang! Iyak mo na lang! Ay, ano? Tagalogin mo muna. Ay, nako! Push up! Ano yun? Kakarag-karag! Pas, pas ka! Ikaw kasi! Ano muna? Ayaw ka pa! Tagalog! Tagalog! F. Oh, Superman! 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 Ikaw na lang! Ano, hindi mo alam ang alam! Gawin mo na lang. O, isa pa! Ay, sana ko pala! Ano yan?